Joumana Kayrouz. You've seen her images on giant billboards across the metro. Joumana Kayrouz. You've seen her images on buses across the city. Now get to know Joumana Kayrouz. The war broke out in my home country, Lebanon. I was 11 years old, and I saw a lot of bloodshed and inequality and poverty. You can't grow up in an environment like that and not be affected by it and not want to make a difference. I graduated from Yale University with a master's in ethics. I speak 4 languages. It has always been innate in me fighting for the underdog and trying to do whatever it is I can to make a difference in the world. Let Joumana Kayrouz protect your rights. Call the law offices of Joumana Kayrouz at 1-866-YOUR-RIGHTS extension 100 or visit yourrights.com. قد يحاول بعض المصابين في حوادث السيارات إدارة قضاياهم توفيرا لأتعاب المحامين، والآن مكتب المحامية جومانا كيروز بإمكانه المساعدة من خلال إشرافه على سير القضية في جزئها الأول المتعلق بتعويضات الراتب والخدمات المنزلية، وتقوم بإرشادك في كيفية إدارة ملفك مجانا، بينما سيتولى المكتب مهمة الدفاع عن قضيتك في جزئها الثاني المتعلق برفع دعوى عن عطل وضرر. للمزيد من المعلومات اتصلوا بمكتب المحامية جومانا كيروز والاستشارات مجانية 248-557-3645. برنامج يور رايتس مع المحامية جومانا كيروز المختصة في قضايا حوادث السيارات، مع نخبة من المحامين في اختصاصات عدة منها الطلاق والهجرة والإفلاس، يأتيكم الآن على الهواء مباشرة. أسعد الله أوقاتكم بالخير مستمعينا في كل مكان، تحية طيبة لكم وأهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج يور رايتس مع المحامية جومانا كيروز على الهواء مباشرة. أرقام الهواتف في الاستوديو 313-769-6666 519-256-1023، ودائما بإمكانكم المشاركة عن طريق الواتساب برسائل صوتية أو نصية 313-327-7074. مكاتب المحامية جومانا كيروز تتعامل مع قضايا الإصابات الشخصية من ضمنها حوادث السيارات، إصابات العمل والأخطاء الطبية، قضايا الهجرة والتجنس، قضايا الضمان الاجتماعي. رقم الهاتف في مكتب المحامية جومانا كيروز 248-557-3645. هذه هي الحلقات، حلقات برنامج يور رايتس يعاد بثها مرة أخرى على اليوتيوب على قناة جومانا كيروز. كل ما عليكم هو زيارة هذه القناة بالتأكيد ومشاهدة هذه الحلقات، وإذا رغبتم أيضا بإمكانكم الضغط على زر الجرس والتسجيل فيها ليصلكم كل ما هو جديد. تحية طيبة لكم، وأكيد رحب بالمحامية جومانا كيروز. جومانا مساء الخير. مساء النور رامي، يعطيك العافية، كيفك اليوم؟ أهلا وسهلا، تحياتنا لك. إن شاء الله الصوت منيح، بتريد عليه؟ شوية عليه يكون أفضل جومانا لو سمحتي. أوكي، اللي إذا هيك تمام. صار أحسن؟ أفضل بكثير. أوكي. أهلا وسهلا. أوكي، very good. أهلا وسهلا فيك. مساء الخير لكل المستمعين. نحن اليوم نهار خميس، مرة تقريبا بالشهر بنستضيف المحامي هاورد رادنر. أنا عم بحكي من استوديو هون بالمكتب، والمحامي هاورد رادنر هو معنا على التليفون عبر السكايب، صح؟ معنا على السكايب، نعم. اوكي، فيري جود. ورح نحكي اليوم شوي عن الإصابات الشخصية، وبالتحديد اختصاصه اللي هو قضايا الانزلاق، سليب اند فول، تريبل فول إلى آخره. بيجينا كتير اتصالات عن هذا الموضوع، عم يجينا اتصالات أكتر وأكتر لأنه عم بيبلش الطقس يتغير، في عالم عم توقع، في عالم عم تصحت، في ولاد رجعوا على المدارس، في أطفال عم يتعرضوا أوقات لإصابة بقلب المدرسة، إن كانوا وقعوا إن كانوا زحطوا، مثل الطفل اللي اتصل فينا امبارح، اتصلوا أهله فينا واللي هو كان عم يلعب بالمدرسة، فات كان بالحمام ورجع على الكلاس روم، كان في مي بالأرض، زحط على المي بالأرض وكسر الكلافيكل تبعه، يعني اللي هي بقلب صدره. عم نسمع عنهم هول. سيناريو تاني عن طفل كان ماشي على السايد واك وبده يفوت على المدرسة، بس السايد واك هو مش جزء من المدرسة. كمان كان في كراك كتير كبير بقلب السايد واك، وكمان تعرض لإصابة. كمان بدنا نحكي عنها، هيدي نحكي عن كيس ربحنا فيه بالمحكمة الاستئناف، خسرنا بالمحكمة السيركت كورت اللي هي أول مكان الإنسان بيروح عليه اللي هو السيركت كورت. خسرنا فيه، استأنفنا للكورت اوف أبيلز. الكورت اوف أبيلز وبالتحديد قاضي من قضاة الكورت اوف أبيلز اللي أنا
بحبها كتير وبعرفها وبحترمها كتير، القاضية كورت اوف ابيل سينثيا ستيفنز عطت اوبينيون رائعة جدا وريفيرست السيركت كورت، ونحن بنعتبر انه هيدا كانت النتيجة الصح، او كان الكونكلوجن الصح. رح نحكي عنها هيدي. رح نحكي شوي عن الكونتراكتورز، السنو كونتراكتورز اللي بيجوا بينطفوا لنا قدام البيوت واللي بينطفوا لنا قدام البزنسز. هل عليهم مسؤولية؟ هل فينا نحملهم مسؤولية؟ هل المسؤولية بتضل واقعة علينا كأصحاب البزنسز وأصحاب البيوت؟ فدرس quite a bit بدنا نحكي عنه. نستقبل بالأول المحامي هاورد رادنر اللي بفتكر عنده أكتر من 47 سنة، بفتكر 47 سنة خبرة بقضايا الانزلاق. رامي, the speakers are not on, so I don't know what to tell you. مش عم تسمع يمكن من عند المحامي هاورد رادنر. I really don't know. Good afternoon, attorney Howard Radner. How are you? Howard, can you hear me? Hello, Howard. طيب الظاهر مدى يسمعنا جمانة يمكن. خلينا بس نحاول نصلح يعني نحاول نعاود الاتصال به مرة أخرى على أمل أنه يسمعنا، وأكيد إن شاء الله يا رب يسمعنا على السكايب جمانة. No problem. بتحب كمل اتكلم؟ نعم تفضلي كملي لحد ما نتواصل معه مرة أخرى. اوكي طبعا هيدا مش اختصاصي، بس بعرف كفايه لبلش اطرح الموضوع. نحكي عن تغيير الطقس، الثلج اللي بلش عم ينزل الى اخره. شو مسؤوليه السنو كونتراكتور كومبانيز اللي منجيبهم على بيوتنا او منجيبهم على اشغالنا لينظفوا؟ أغلبية الأوقات ما بينظفوا صح، وما بينظفوا كفاية، وما بينظفوا منيح، يمكن يحسنوا شوي الأمور. يعني إذا في كتير تلج بيجرفوا جزء من التلج، بس السؤال اللي بيطرح نفسه، هل جرفوا كفاية لحتى الإنسان اللي بده يمشي على التلج اللي جرفوه ما تبقى من التلج؟ هل عليهم أي مسؤولية؟ القانون ما بيحط مسؤولية على السنو كونتراكتورز. يعني هيدا شو بيعني بالنسبة لنا؟ هيدا بيعني بالنسبة لنا إنه لا سمح الله إن كان نحن عنا بيت وحدا وقع قدام بيتنا، أو إذا عنا بزنس وحدا وقع قدام البزنس تبعنا، ما فينا نحط الملامة على سنو كونتراكتينج كومباني حتى لو قمنا الدعوة ضدهم، إلا إذا هن they made the condition worse. يعني إذا سوّقوا الأمور، وكتير صعب إنه نفرجي إنه هن سوّقوا الأمور. علينا بتضل المسؤولية حتى لو إجوا جرفوا، إنه نتأكد إنه الظروف جيدة والظروف كافية. يمكن نضطر ننظف أكتر، يمكن نضطر نحط ملح، نجرف أكتر، مش لأنه إجوا وعملوا إيجاب معناتها إذا صار في أي إصابة بنقدر نحملهم المسؤولية. لازم نفكر فيهم كشركات بتساعدنا لحتى نحسن الأمور ولتكون الكونديشنز مور سيف. لازم نفكر فيهم إنه عم يجوا يجرفوا 10 feet of snow، بس يمكن يتركوا 3 feet of snow، ويمكن تحت السنو في آيس. المسؤولية بتبقى علينا. يعني هن بيساعدونا، بس ما فينا نحط المسؤولية 100% عليهم أو الملامة 100% عليهم. يعني خلاصة الأمر هون، حتى لو منستعملهم لازم نحن نتأكد إنه ما تبقى is safe enough. بفتكر بالقريب جدا رح نعطي، أنا I'm gonna write it down right now، رح نعطي نصائح عملية عن استخدام السولت. لأنه السؤال هو بتحط سولت مرة، بتحط سولت كل ساعتين، بتحط سولت شو ممكن تكون الحرارة لنقدر نحط سولت؟ هل الحرارة لازم تكون أوطى من درجة معينة من الحرارة؟
لازم نحكي عنها لأنه متهيألي أنه أغلبيتنا ما عنا فكرة نعرف أنه لازم نستعمل سولت لحتى ندوب التلج أو بالأحرى الجليد. هو مش التلج اللي بيخوف، هو الجليد اللي بيخوف. أغلبيتنا بنعرف بس ما بفتكر عنا معلومات كافية كيف منستعمل الملح، أي متى منستعمله، أي متى منرجع منستعمله، صالح لمدة قديه. So بفتكر we should talk about this. وأنا I will take this on my أنا باخدها على عاتقي إنه نشارك المستمعين بالمستقبل القريب والقريب جدا بهيدي المعلومات. بفتكر إنه انضم إلنا المحامي هاورد رادنر. نعم. Okay, Howard, can you hear us? Yes, I can. Hallelujah. How are you, Howard? Great, thank you. How are you? Very good, very good. I took the time while you were getting ready to talk about the exposure to snow contractors, people that we use, companies that we use to come clean our driveways, whether it is at home or to come clean our businesses. And the bottom line, there is not much exposure to them if they do not do. I want you to be careful, Howard, because I think there is some noise coming from your side. If you don't mind. So we want to spread the message today that you cannot solely and entirely rely on a snow contracting company to come and clean the snow. If someone falls on it, you cannot necessarily and in all likelihood be able to blame it on that snow contracting company, because you have to be able to show that they made the condition worse, which is pretty difficult to show, correct? Very difficult, almost impossible. Almost impossible. So what is the lesson for all of us here? As we own homes and we have companies come and clean, or we own businesses, what's the lesson here for us? What's the advice? The advice is that when they leave your premises, make sure that they did a good job. Because if they left snow or ice on the sidewalk or your porch or your steps and somebody falls, they can sue you. Probably cannot sue the contractor. Okay, so the bottom line is, do not have a false sense of security in that if, God forbid, somebody got injured on your premises, you say, well, it's the responsibility of the snow contracting company. They did not do a good job. You are not, and I'm sorry, Howard, there is a lot of noise from your background. I don't know if you want to mute while I'm talking, or it's very sensitive. It's picking up on a lot of noise and static. I do apologize. Maybe next time you'd like to come to my office, and this way you can sit right across from me, and, we can eliminate the noise. But at any rate, we do not want to be lulled into a false sense of security saying, oh, we relied on the snow contracting company to clean. It's not on us, correct? That's right. We, as homeowners, remain liable where the snow contractor does not do a good job. We're still responsible for making our property as safe as possible. Okay. And since we are talking about that, let's talk very quickly about, the responsibilities of homeowners. Now that snow is upon us, we've already been snowed in. So what practical advice can we give people for their front porch, for delivery people coming to their premises? So whether they are social guests or business invitees, whether it is for them, or whether it is for people, friends coming to visit them, or whether it is for people coming in the course of business, like let's say delivering packages by the front porch, by the garage. What advice can you give us so that we stay out of liability? We should make sure that the sidewalk, driveway, porch, and steps are thoroughly clean from snow, and that we salt the pavement when we're done so that there's no formation of ice. And we owe that to whoever we're inviting onto our property. We owe that responsibility to them to make it as reasonably safe as possible.
Okay. We also want to be careful about what are they called? The water that goes through the pouts and they collect as ice and they start dripping from the roof. A downspout. The downspouts, yes. Those can be a source of ice collection because the water will collect and will start dripping in a certain place. And if the temperature becomes low enough, it's going to turn into ice and it's going to turn into black ice. Why do we call it black ice? Because you cannot see it. Because water is invisible. When it melts, you don't see it anymore. It goes into the underlying, it melts, it morphs with the color of what's beneath it. And it freezes. You cannot see it anymore. So it looks to you like it is clear, but it's really icy. That's why we call it black ice, because it typically falls on black asphalt, and it melts, so you don't see it anymore. It's not snow; it's now water that is icy, and it becomes very dangerous. Oftentimes, the snow on the roof will melt when the temperatures go above freezing. And then the water will come down through the downspout and land on the sidewalk or the driveway. And then when temperatures go below freezing... Howard, we have a lot of noise around you. We have a lot of noise. I don't know why that is. I don't know why that is. I don't hear any noise over here. Okay, I'm not sure. Okay, so go back to what you were saying. So often... I was saying that a typical hazard that would be created when there is snow that accumulates on somebody's roof. Temperatures will rise above freezing, and then the snow will melt and the water will go down the downspout and create a puddle on the sidewalk or the driveway. And then when temperatures go back below freezing, that water will freeze. Now you've got a patch or patches of ice in the area of the downspout. And if that's not salted, that is a hazardous condition that somebody could, God forbid, get very seriously injured over. Okay, let me translate this into Arabic very quickly. So المشكلة اللي بتصير الحرارة بالشتوية بتطلع وبتنزل. وقت اللي بتنزل عن 32 درجة فهرنهايت بيصير في تلج وجليد. وقت اللي بتعلى عن 32 درجة فهرنهايت بيدوب التلج وبيدوب الجليد. سو اللي بيصير بالأخص مع سقوف البيوت بينزل عليهم تلج. وقت اللي بتعلى الحرارة بينزل تلج. ليه؟ لأنه الحرارة أقل من 32 درجة. بيقعد التلج يعني سنو بيقعد على الروف لحد ما الحرارة تعلى. وقت الحرارة بتعلى كفاية بيدوب التلج. وقت بيدوب التلج بيصير مي. هو وعم ينزل إذا رجعت الحرارة نزلت هيدا بينزل على الأرض، بينزل مي وبيقعد على الأرض. إذا الحرارة بسرعة رجعت نزلت هيدا التلج اللي صار مي بيصير جليد. مشان هيك في خطر دائما على روفس البيوت. والداون سباوتس هن اللي بينزلوا المي لحتى المي ما تنزل من كل الأماكن من على سطح البيت. الداون سباوتس بينزلوا they collect the water، بينزلوها وقت بتكون عم بتشتي مثلا تنزل المي فيها لحتى المي ما تنزل من كل الأماكن من فوق الروف. اللي كنا عم نقوله إنه الكونتراكتورز السنو كونتراكتورز اللي بيجوا لعنا إن كان عنا بيوت ولا إن كان عنا بيزنسز، أغلبية الأوقات ما فينا نحملهم مسؤولية إذا صار إصابة من بعد ما نظفوا، لأنه القانون وفي كيس معين بيحكي عن هيدا الموضوع بيقول إذا ما قدرنا أثبتنا إنه they made things worse، يعني أزموا الأمور مش حسنوا الأمور، ما بنقدر نقيم دعوة ضدهم. هلأ كيف لازم ننظر، لكن كيف لازم نعالج هذا الموضوع؟ العبرة هون إنه لازم ننظر لهم
إنه عم بيساعدونا ننظف، لأنه إذا عن جد في 6-7 أقدام تلج صعب الواحد يمشي، يمكن مش خطر أكتر مما هو صعب، بيجوا بيجرفوا التلج. بس هيدا ما بيعني إنه they eliminated the hazard، هيدا ما بيعني إنه ما عاد في أي خطر. صاحب البزنس أو صاحب البيت لازم يضل عنده لازم يضل يفكر إنه عنده مسؤولية، إنه من بعد ما يجوا يروح ينظف، يروح يتطلع في مكان. خطر آخر هو حد الجراجات. ليه؟ لأنه أغلبية الأوقات رامي حد الجراجات، إذا بتطلع على يور جراج، الجراج تبعك هو على قرنة. شو في على القرنة؟ في داون سباوتس، يعني هاي المي اللي عم تنزل عم بتنقط ويمكن تجلد. مشان هيك الانتباه والحذر حوالي الجراج دورز، ونحط ملح حوالي الجراج دورز. مش بس هيك، وين الباب بيسكر الجراج دور اللي بيفصلك من الخارج، كتير أوقات بيصير في كولكشن هونيك. بتفتح الجراج جوا دافي كفاية وما في مي، ما فات مي قبل ليتلج أصلاً ودافي كفاية. بس أول ما ترفع الجراج دور، إذا بتطلع بالأرض في أماكن بيكون في collection of water، بس الماء ما فاتت لأنه الجراج دور is tight enough، يعني واطي لدرجة إنه بيمنع الماء تفوت. بتغيير الحرارة هيدا الماء ممكن تجلد. خلي ينتبهوا كل المستمعين بالمستقبل وقت اللي بيفتحوا الجراج دورز تبعون، this is a problem area، this is a danger area. لازم دايما يكون عنا ملح، وقريبا بعطي النصائح على استخدام الملح وقديش وأيمت، يعني نعطي instructions شوي لنقول عن استعمال الملح. good استعمال الملح، بس لازم نعرف أيمت، لازم we have to know how to use it. لازم يكون دايما في باكت ملح هونيك لحتى وقت اللي لازم نكون حاطين ملح لحتى لا سمح الله ما نوقع، أو إذا حدا فايت من قلب الجراج أو إذا حدا ظاهر من قلب الجراج ما نوقع. هيدا مكان كتير كتير خطر، مش بس the front porch لأنه في down spouts هونيك، كمان the garage doors وأكيد the back doors. ما بعرف قديش بنستعمل the back doors بالشتوية، بس بنستعمل the front doors وبنستعمل the garage. ولنرجع للمسؤولية على الكونتراكترز اللي بيجوا لينظفوا السنو، المسؤولية بتبقى علينا هي ذاتها. We should look at them as they're helping us but not necessarily making the conditions 100% safe. حتى بقلب الدرايفوي مطرح ما بينظفوا، إذا إجا حدا من أمازون or any businesses ولا سمح الله وقعوا وقدروا أثبتوا أنه كان في إهمال من قبل صاحب البزنس، ساعتها المسؤولية هي قانونيا على صاحب البزنس. يعني كمان بدنا نتأكد الأماكن اللي بيفوت عليها التراكس اللي بيجوا تيعملوا ديليفري على الفرونت بورش، هيدا الممشى لحسميه ممشى، هو منه ممشى، يعني بيكون هو درايفوي وفي مكان بتصف الأمازون وبيصف البوست أوفيس إلى آخره وبينزلوا packages. This traveled path اللي هو على الدرايفوي ليوصلك للبورش، هيدا خطر، لأنه هيدا المكان اللي يستعمل دائما ودائما من قبل الأشخاص اللي عم يجوا يزوروك. وكمان إذا بيزتوا باكجز على الجراج كمان بدنا ننتبه على هيدا ونحط عليهم ملح. يعني الملح مش بس by the front porch وين منفتح للعالم، no، لأنه أوقات كتير بيجوا بيسلموك باكج، اوقات بيزتون من بعيد او بيحطون شوي بعيد، بس نزلوا من سيارتهم. لازم كل انسان عم يتسمع يسأل حاله وين بيصفوا، وين عم بتصف العالم، وين عم بيصفوا البزنس انفايتيز والسوشيال جاستس، ونحط ملح على هذا المكان all the way للفرونت بورش، مع الانتباه بالتحديد للأماكن بالفرونت بورش اللي يمكن ينزل عليها بلاك آيس لأنه في شيء عم بينقط من السقف through the downspouts. وبذات الوقت ما بعرف شو الداونسباوت بيسموهم بالعربي، وبذات الوقت كمان بالجراجز. ليه؟ لأنه في downspouts بالجراجز، لأنه في روف واطي شوي بالجراجز، لأنه الروف يمكن عنا بيت طابقين مثلا، الروف بالمدخل عالي طابقين، بس الروف بالجراج مش عالي طابقين، واطين.
هيدي كمان بينزلوا مي، إن كانوا عاليين أو واطيين بينزلوا مي، هيدي أولا. وثانيا لأنه في باب بيمنع من الدخول، المي كان كولكت مطرح ما الباب بيوقف، مطرح ما الباب بينزل. وكمان في الداون سباوتس اللي بينزل منه المي وممكن تجلنت المي. هيدي أول نقطة بدنا نوصلها. إن شاء الله يا رب تكون وصلت الفكرة، وصلت المعلومة. ومثل ما قلت بإذن الله قريبا جدا، حتى لو كنا خارج موضوع مع المحامي هاورد رادنر، رح نطلع على الهواء ورح نعطي معلومات عملية، نصائح عملية عن استخدام الملح بالثلج. Thank you very much, Attorney Howard Radner, on this very first point. You got a call yesterday from a kid who attends a public school and was in the bathroom and then returned to his classroom, and from the father you got the call, and fell on a puddle of water inside the bathroom and broke his clavicle. And before you tell me, you told me there is no liability on the school. And you know, the school business is a very, very hot topic right now. We know what happened in Oxford, and our prayers to everyone, of course. But in addition to that, when we send our kids to school, we have every expectation that our kids are safe. They're safe from gun violence, they're also safe from sexual abuse, and they're also safe, they're physically safe. You said this, you told the father of this child that you will not be able to do anything to help them, although under, the supervision of the teacher, there was a puddle of water and the child broke his clavicle, and there isn't anything we can do legally for them. That sounds very unfair. This child fell in the classroom on a puddle of water, and we have a statute in Michigan that gives immunity to government employees and for their negligence, so that even if you can prove a teacher or any employee in a school was negligent and that negligence caused an injury, they still cannot be found liable under the statute because they have governmental immunity. And that's why this child had no case to sue for. Okay, so this is a public school, and therefore the teacher is a governmental employee. And after talking to the father, you determined that the puddle on the water did not give rise to gross negligence. It gave rise to general negligence. And that is why we cannot sue, because there is a law, there is a Michigan compiled law, there is an MCL law that says if you are the government in Michigan, you cannot be sued for anything and everything. You have to show either that you were injured because of the gross negligence of an employee, or because there is a building defect, there is a defect in the building, in the government building. So the facts here do not give rise to gross negligence. It was the result of negligence, but again, I mean, I don't know. It sounds very unfair. There are a lot of laws that don't go far enough. I understand that that's one of them. As a concerned grandparent, as a concerned grandparent yourself, parents who are listening, I mean, we send our kids, we want them to be safe from harm. And, it sounds unfair, but again, no negligence, no gross negligence, no case. Governmental immunity is enshrined in our law. It goes all the way back to the times of England, when the idea was that the king can do no wrong. So the king could not be sued. So when our founders formed the United States, they brought that concept along with them, that the government can do no wrong. There are exceptions. Each state has different laws that pertain to this, but the overriding issue is that there is this concept that the government should not be sued. Generally speaking,
for their negligence. There are many exceptions, but generally speaking, they cannot be sued for their negligent conduct. You have to prove more than negligence. You have Yes, to you prove do. gross negligence. You have In to Michigan, prove. you do, yeah. And then there are Go three basic exceptions here in Michigan. One you mentioned was a dangerous building or a building defect that's owned by the government. That you could sue for. You could sue for a defect in a highway or a public sidewalk that causes an injury. And you can sue for a motor vehicle accident that's caused by the negligent driving of a governmental employee. Those are the three basic exceptions here in Michigan that would allow somebody to sue the government for an injury. Yes, and let's talk about that very, very quickly. We had somebody call us not too long ago. We have a few cases in the office right now where someone was hit by a police officer in a car. The police officer is a governmental employee. So generally speaking, as a governmental employee, they have immunity. You cannot sue them. But the law here in Michigan, the Michigan compiled law here in Michigan that we're referencing, allows you as an exception to sue a police officer who, causes you a car accident, whether you caught in a police chase or something else. That's one of the exceptions. But generally, unless it is one of a few exceptions, you cannot sue the government, you cannot sue their government employees. Let me just translate that quickly into Arabic. So بيقول المحامي هاورد رادنر إنه وقت اللي the founders of the Constitution, the founders of our beautiful nation, the founders of the Constitution جابوا معهم الفكرة من إنجلترا إنه الملك the king can do no wrong. يعني الملك ما بيغلط، يعني الملك عنده حصانة والحصانة تبعه كاملة. هي الفكرة. الحكومة تعتبر مثل الملك. هيدي فكرة جاية من إنجلترا. So كقاعدة عامة الحكومة إن كانت فيدراليا أو على صعيد كل ولاية عندها حصانة، رامي سبب من الأسباب بدك تعطي حصانة للحكومة وبالتالي لموظفين الحكومة. موظفين كل دائرة بالحكومة عندهم ذات الحصانة. هي مين الحكومة؟ الحكومة هي مش 4 جدران. الحكومة هي موظفين الحكومة، السناتر تبع الحكومة، المير تبع الحكومة إلى آخره. ليه؟ لأنه ما بدنا العالم على الصغيرة وعلى الكبيرة يقيموا دعاوى ضد الحكومة وضد موظفين الحكومة، لأنه as a matter of public policy ما بنعود فينا نمشي أشغالنا، لأنه كل الوقت عم نواجه دعاوى. ذات الشيء رب العمل اللي محصن حاله شاري workman's compensation كمان عنده حصانة. ليه؟ لأنه ما بدنا كل موظف كل ما صار عنده إصابة يقيم دعوة ضد رب العمل. ليه؟ لأنه رب العمل will go bankrupt. They will go out of business. مشان هيك في عنا قانون اسمه workman's compensation. So القاعدة هي إنه الحكومة وبالتالي موظفين الدوائر الحكومية عندهم حصانة. In this case هذا التلميذ بيروح على public school. المعلمة بالكلاس روم هي موظفة دائرة حكومية. اللي صار هو إهمال، بس هو ما بيكفي، لأنه لو كانت مدرسة خاصة مش مدرسة حكومية بيقدر البي يقيم دعوة ضد المدرسة بسبب الإهمال. بس لأن دائرة حكومية الحصانة أعلى بكتير، وبتقول كقاعدة عامة إذا الإنسان تأذى بدائرة حكومية بسبب إهمال ما بيقدر يقيم دعوة ضد الدائرة الحكومية. لا يقدر يقيم دعوة. ليه؟ لأنه الدائرة الحكومية عندها حصانة. للأسف ما بيقدر يقيم دعوة إلا إذا الحصانة انرفعت عن الحكومة والدائرة الحكومية. أي متى بتنرفع الحصانة؟ بتنرفع الحصانة إذا كان الإهمال فظيع gross negligence. هذا الإهمال لا يعتبر فظيع. بتنرفع الحصانة إذا 4 جدران تبع الدائرة الحكومية فيها ديفكت، يعني فيها شيء غلط، يعني فيها كسر، فيها مثل حكينا من تقريبا شهر كان في عم بتوصل بنتها على المدرسة بديربورن أو راتفورد إذا مش غلطانة، وطالعة على الهاندريل اللي هو جزء من المدرسة وصار في شيء غلط بالهاندريل ووقعت. هيدا ديفكت بقلب الدائرة الحكومية بقلب البندق. بتنرفع الحصانة إذا كنت أنت على الهايوي وفي ديفكتس، وكمان بتنرفع الحصانة إذا الموظف
اللي عم نحكي عنه للحكومة هو بيسبب حادث سيارة، هون كمان بتنرفع الحصانة. بس إذا ما كان وحدة من هالأربع أشياء هون في ولاية ميشيغان. في غير ولايات يمكن الكومبايلد لوز اللي عندهم مختلفين، يمكن فيهم أكتر، يمكن فيهم أقل، يمكن فيهم يعني أشياء أخرى. بس كقاعدة عامة الحكومة الجوفرمنت عنده حصانة إلا إذا انرفعت الحصانة. لهذا السبب ما قدر المحامي هاورد رادنر إنه يساعد البي. عنا شغلة very similar، ولد تاني كان ماشي on a sidewalk وبعتوا لنا الصورة، وكان في a big crack on the sidewalk. كمان هيدا السايدوالك ما كان جزء من المدرسة، لأنه ما كان it was leading to the school but it was not part of the school. لأنه ما كان جزء من المدرسة ما فينا نقول this is a building defect. لو كان ملزق بالمدرسة وهو خصه بالمدرسة جزء من المدرسة هون بتنرفع الحصانة لأنه it's a building defect. خلينا نسأله عن هذا السيناريو. Attorney Howard Radner, another similar call came from a student who was walking on a sidewalk leading to the school. The sidewalk was not inside the school, it was leading to the school. And there was a big crack on the sidewalk and that child fell. Still no case, still governmental immunity, still you could not sue the school because that sidewalk was not part of the school. It was leading to the school. It was not attached or part of the school, correct? That's true. Since it's not part of the actual building, then there's immunity. Okay. Now, let me ask you, what if, can you sue the city for that big defect on the sidewalk? You cannot sue the school because it's not part of the school. Can you sue the city? No, you can't. Why is that? the city sidewalks that are deteriorated and cracking and full of cracks and holes, etc. If they cause somebody to be injured, you can only sue the city if that sidewalk is next to a public street. If the sidewalk is leading to the building, then it's not adjacent to this public street and there's no liability. That would be barred by governmental immunity. What about sidewalks that are inside parks and recreation places? No, they cannot be sued for those either, for the same reason, because those sidewalks are not adjacent to a public street. If you have a park with a sidewalk going through the park and it becomes deteriorated and somebody gets hurt on it, you cannot sue the city because that is not a sidewalk that's adjacent to the public street, and the statute specifically says that there is no liability for such a case. Okay, Attorney Howard Radner, the father sent you a picture of the crack. Was it a very, very big crack that this child should have seen and avoided? Yeah, actually, as I recall, this is the mother that was dropping off a child that fell. It wasn't the child, the child, but it was the adult. And there was a very large crack in the sidewalk. It was plain as day. I mean, it was very big and very deep and very bad and very unsafe. But there is no liability on the part of the school board or on the part of the city where this happened. Because again, there is no liability on the part of the city because it was not adjacent to a public road? That's right. That's right. The sidewalk was the sidewalk leading to the building from the public sidewalk to the school. What about if that same crack existed on a sidewalk adjacent to a street? Is it open and obvious or no? Well, that's another problem. The statute was amended, I believe, 2 years ago to allow the cities to claim the defense of open and obvious in a suit brought against the city for maintaining a defective sidewalk. The legislature changed the law so that now the city can raise the defense that the defect was open and obvious.
And if it was Okay. open and obvious, that means that if somebody got hurt on it, they would not be able to sue. The only way it would not be open and obvious would be, let's say, if somebody trips over a big crack in a sidewalk at night and the area was not well illuminated. Then it would not be open and obvious. It would not be noticeable in the dark. So that, for such a case, a person could sue the city. But if it happens in broad daylight, that case is going to fail now under a new amendment to the statute, because now the city can say that the condition was open and obvious. Okay, I'm going to break this down because I'm sure we've lost some of our listeners. بعرف شوي معقدة وقت اللي بنحكي عن الانزلاقات وشي بيسموه open and obvious. خلاصة الأمر، خلينا نرجع عن open and obvious. أول شغلة بدي وصلها إنه بالكيس تبع الأم اللي عم بتوصل ابنها على المدرسة على السايد واك ووقعت، ما في، والسايد واك بيوصل على المدرسة، ما فيها تقيم دعوة. على فكرة رامي عندي echo, I don't know what the problem is, but ما فيها تقيم دعوة ضد المدرسة لأنه المدرسة عندها حصانة، عندها governmental immunity. ليه؟ لأنه السايد واك هو منه جزء من المدرسة. لو جزء من المدرسة شي تاني، بس هو منه جزء من المدرسة. هل فيها تقيم دعوة ضد المدينة؟ إذا ما بتقيم دعوة ضد المدرسة، مين المسؤول عن هيدا السايد واك؟ القانون بيقول إذا بتصحت أو بتوقع على سايد واك، يعني على شو سايد واك بالعربي رامي؟ الرصيف. رصيف. إذا بتوقع على رصيف ما فيك تقوم دعوة ضد المدينة إذا هيدا الرصيف مش ملزوق بشارع. في عندك رصيف منه ملزق بشارع، مثل هيدا الرصيف مثلا اللي وقعت عليه هيدا الست، هيدا ما في حده شارع عام، ما في حده شارع عام. هو هيدا بيوصل على المدرسة لا أكتر ولا أقل. إذا أنت عم تمشي برصيف بقلب بارك منه ملزوق بشارع عام، ما فيك تقيم دعوة ضد المدينة. من أول الشروط لتقدر تقيم دعوة ضد المدينة إذا ماشي على الرصيف، أولا الرصيف بده يكون ملزق بشارع عام، يعني شارع عليه سيارات. هيدي واحد. اثنين، بدك تفرجي إنه أنت ما وقعت على شيء كان فيك. هيدا الأوبن أند أوبفيس رح نفسرك بطريقة كتير سهلة. بدك تفرجي ما بيكفي إنه أنت وقعت على رصيف بتملكه المدينة وهو ملزق بشارع عام. عشو وقعت؟ هل كان فيك تشوف اللي وقعت عليه وتتحاشى الوقعة؟ مثلا إذا أنت ماشي بالنهار وفي بيج هول، يعني في شو هول بالعربي، يعني في جورة كبيرة، حفرة. نعم، إذا في حفرة طبعا فيك تتحشاها. ما رح تقدر تقيم دعوة ضد المدينة، لأنه من سنتين الليجيسليتشر بلانسينج، يعني our state senators our state reps وحاكمة الولاية، غيروا القانون ليساعدوا المدن، للمدن ما يقام دعاوى ضدهم. كتير من العالم اللي عم يمشوا على الرصيف تبعهم، كان ببرمنغهام ولا بنورثفيل ولا بديرمون إلى آخره، عدلوا القانون وصعبوا هيدول الدعاوى إنه إذا أنت وقعت على رصيف والرصيف ملزق بشارع عام، بس أنت كان فيك تتخاشى هاي الوقعة لأنه واضحة لأي إنسان، لو عم تنتبه كنت بتشوفها وكنت بتتحاشاها. إذا كان فيك تشوفها وكان فيك تتحاشاها، ما عندك قدرة إنه تقدم دعوة ضد المدينة. هلأ نعطي سيناريو تاني مثل ما قال هو، لنقول شغلة فيك تتحاشاها بالنهار، بس لنقول أنت هلأ ماشي بالليل والمنطقة على الرصيف اللي هو ملزق بشارع عام محتمة، ما فيك تشوف وقعت. هلأ صار فيك تقيم دعوة ضد المدينة. ليه؟ لأنه أولا هو سايد واك، حده public street، هيدي وحدة adjacent to a street. وتاني شيء اللي أنت وقعت عليه ما كان واضح، it was not open to you and obvious، منه واضح، يعني منه واضح لك لأنه مأخر بالليل، لأنه معتمة، so you could not have seen it. هون صار فيك تقيم دعوة ضد المدينة. هيدا الموضوع الأوبن أند أوبفيس هيدا موضوع معقد كتير. في عنا كيس خسرناه بوين كاونتي، ما رح نقول مين القاضي، وهيدي كانت يعني للأسف كان شي كتير مخيب. استأنفنا للمحكمة العليا وربحنا،
وهلأ المحكمة، مش المحكمة العليا، بعتذر، محكمة الاستئناف اللي هي الكورت اوف ابيلز ريفيرست، يعني عكست أمر المحكمة السيركت كورت، وبدنا نرجع نحيي الكيس من أول وجديد. القاضية بالسيركت كورت بوين كاونتي زتت الملف تبعنا برا، قال لأنه كان فيها الامرأة اللي وقعت على سنو and ايس كان فيها تتحاشى الإصابة. So it was open and obvious. كان فيها تتحاشاها. وقت نخبرك السيناريو يعني بدك تستغرب كيف القاضية هيك حكمت، وبالأخص مين القاضية. I'm very surprised. بكل الأحوال المحكمة الاستئناف قالت that is not true. الامرأة اللي وقعت بالباركينج لوت وهي فايتة على مبنى العمل تبعها، ما it was not open and obvious، ما كان واضح لها، ما كان فيها تتحاشى الإصابة، وبالتالي غلطت القاضية تبع المحكمة الأوطى، وبسببها بدنا نرجع نحيي الكيس. هيدا الكيس هو من قبل سيدة بتشتغل ب one of the workman's comp clinics. Remind me, she works for, who does she work for? Attorney Howard Radner? كونسنترا. بتشتغل كانت عند كونسنترا وهي وفايتة بقلب مول، هو ستريب مول، وهي وماشية من السيارة تبعها لتفوت على الكونسنترا كلينيك، وقعت عم بتفوت بالإمبلوي انترنس وفي سنو and ايس، وقعت وتأذت. ومثل ما قلنا القاضية بوين كاونتي قالت نو، كان فيها تتحاشى الإصابة. محكمة الاستئناف قالت that is not true. So هيدي كانت a very nice victory إلنا. رح أطلب منه يعطينا the facts very specifically. Attorney Howard Radner, tell us about the facts of our client who lost at the circuit court and we just won at the Court of Appeals, reversing the findings of the circuit court. Tell us the facts. The young lady went to work in a mall where there was, the whole lot was covered in snow when she arrived in the morning, and she parked in the lot closest to the employee entrance and walked up the sidewalk leading to the employee entrance to the Concentra building. And just a few steps from the door, she fell on the snowy and icy sidewalk and sustained a very bad broken ankle that required a surgery. Now, the defendant, owner of the mall, claimed that the ice. You sued the owner. You sued the owner. Yes. Of the mall. You also sued the snow removal contractor. Yes. However difficult it is to prove, but we needed to know what the facts. Yes. Well, what happened was is that oftentimes when you sue the owner of the property, they file a non-party at fault pleading, and they say that they're notifying you that they consider the snow contractor at fault. Sure. And so they file that pleading. And when they filed that pleading, we amended the complaint to add the snow contractor to the lawsuit and claimed, like the owner did, that the snow contractor was negligent in failing to remove the snow and ice from the lot and the sidewalk. Now, the defendants claimed that the plaintiff's claim was barred by the open and obvious doctrine because when she got to the lot, she saw that there was snow all over the lot. And she should have, according to the defendant, she should have driven all the way around to the other side of the building and inspect the sidewalk to the patient entrance and then walk on that into the building. So they claimed that the condition was not effectively unavoidable. And if it's not effectively unavoidable, then the open and obvious defense bars the claim. Okay, let's simplify this. The owner of the mall argued she could have used another entrance, which is the patient entrance, that was more safe, or she could have called her boss to come out and clean the snow and ice, right. Or
she could have stayed home. That's exactly what they argued. And the judge bought it and said they are right. Right, and threw the case out. And threw the case out, dismissed the case out. So we appealed to the Court of Appeals, and we won a victory. We got it reversed. Right, as to the owner of the mall, not as to the snow contractor. That dismissal was affirmed. He's been out. They're out. Yes, yes, yeah. yes. Okay, so we have 4 minutes. I'm just going to translate it into Arabic. So في عنا سيدة موظفة بكونسنترا كلينيك. الكونسنترا كلينيك هي بقلب ستريب مول، في تلج وجليد، عم بتفوت من الامبلوي انترنس، هي امبلوي عم بتفوت من الامبلوي انترنس، بتصحت ما بتشوف الجليد هي لأنه الجليد مغطى بتلج، بتصحت وبتكسر هير انكل. منقدم دعوة ضد صاحب المول وهو بيضيف للدعوة، بيجر للدعوة non-party at fault، بيجر للدعوة سنو كونتراكتور. السنو كونتراكتور ما نحن الفوتناه، صاحب المول فوته. السنو كونتراكتور قدر طلع من الدعوة لأنه بالفعل المسؤولية مثل ما بلشنا اليوم المكالمة أو البرنامج كتير صعب تحط مسؤولية على سنو كونتراكتورز. So صاحب البزنس brought them into the lawsuit but قدروا طلعوا منها. بقيت بيننا وبين صاحب الستريب مول. القاضية بالوين كاونتي بتقول إنه هاي الموظفة كان فيها تسوق بدل ما تفوت من الامبلوي انترنس، كان لازم ترجع على سيارتها وتسوق للبيشنت انترنس اللي هي كانت أحسن، يعني كانت منظفة أكتر. أو كان عندها حل تاني، كان فيها تتصل بالباص تبعها ليظهر لبرا ينظف لها لحتى تفوت. أو كان عندها حل ثالث، listen to this رامي، كان فيها تتصل وتلغي العمل اليوم لأنه في سنو برا. القاضية أمرت بالكيس ينزت برا، والكيس قد dismissed. استأنفنا لمحكمة الاستئناف الكورت اوف ابيلز اللي عملت ريفرسال، قالت انه القاضية غلطانة جدا جدا جدا، ما عندها مسؤولية تسوق من اول انترنس لتاني انترنس، ولا عندها مسؤولية تتصل بالباص تبعها، ولا عندها مسؤولية تقعد بالبيت. عم بتفوت من مطرح ما لازم تفوت، ما فيها تشوف انه في ايس تحت السنو. It was not open and obvious، مش واضحة إلها. لهذا السبب بتقدر تقدم دعوة إهمال ضد صاحب المول. So تصور يعني إنه عم بتقول القاضي إنه فيها تقعد بالبيت أو تتصل بالباص تبعها. هيدي الدوكترين open and obvious إنه لازم فيك تتحاشى فيك، هيدي صعب شوي بسنو and ايس. يعني وقت اللي بيكون الايس مغطى بسنو، هيدي شغلة مهمة جدا لكل أصحاب البيوت ولأصحاب البزنسز، لأنه إذا شخص جاي من برا ما بيقدر، رامي عنا بعد دقيقة، إذا شخص جاي من برا ما بيقدر يعرف إذا التلج في تحته آيس. صح. عم تفهم علي؟ هيدا البرنامج إن الله راد منردده نهار الأحد الساعة 7 بالليل إن شاء الله. طيب بدي أشكر المحامي هاورد رادنر، Attorney Howard Radner. I thank you very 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 much about this very valuable show, valuable information. God willing, we will repeat the show this coming Sunday at 7 p.m. Congratulations on the Court of Appeals opinion and victory. That was the right thing to do. And Thank God you. willing, we will talk again in a couple of weeks. Very well. Nice to be on the show with you. Thank you for having me. Always a pleasure. Thank you, Rami. Thank you شكراً to جمال. all the listeners. ولبكرة إن الله راد. أنتم تستمعون إلى الإذاعة الأولى في الجالية العربية، راديو سينا 102.3 FM.
From the law offices of Joumana Kayrouz Studio, this is CINA 102.3 FM, Windsor, Detroit. المحامية جومانا كيروز المحلفة أمام المحكمة الأمريكية العليا The United States Supreme Court 248-557-3645.